បាទសូមស្វាគមន៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងមកបន្តមេរៀនគណិតវិទ្យាថ្នាក់ទី10មេរៀនទី1អនុក្រមនិងក្រៅអនុក្រមបន្តទៀតយើងចូលដល់ចំណុចមួយចុចពីរបាទដែនកំណត់និងសំណុំរូបភាពបាទភាសាអង់គ្លេសថា domain and range domain នេះគឺដែនកំណត់ range នេះគឺសំណុំរូបភាពបាទឡើងចូលចំណុចនេះចំណុចទី1បាទដែនកំណត់ដែនកំណត់នៃអនុក្រម បានគេតាមដល់អក្សរ D យើងមកវាថា domain បាទគឺជាសំណុំតម្លៃ x គឺជាសំណុំតម្លៃ x ដែលបណ្ដាលឲ្យអនុក្រម y=x មកអាន x មានដំណតម្លៃបាទបានន័យថាបានកំណត់គឺជាសំណុំតម្លៃតម្លៃ x ឬក៏សំណុំបាទសំណុំដើមចំណែកឯសំណុំរូបភាពបាទនៅអនុក្រមយើងតាមដល់អក្សរ E បាទដល់អក្សរមកវាថា រូបភាពបាទគឺជាសំណុំតម្លៃ y ស្មើអាន x ចំពោះគ្រប់តម្លៃ x នៅលើដែនកំណត់បាទឥឡូវយើងមើលរូបទាំងអស់គ្នាបាទយើងបានដឹងរួចមកហើយថាអនុក្រមព្រៀបដូចជាម៉ាស៊ីនមួយអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងម៉ាស៊ីនវាមានបាទវត្ថុដែលត្រូវដាក់ចូលនិងវត្ថុដែលត្រូវបញ្ចេញអញ្ចឹងបាទវត្ថុដែលត្រូវដាក់ចូលគឺថាដែនកំណត់បាទឧបមាថាយើងមានធាតុ 1 2 บาทนะครับท่านผู้ชมอัญเชิญยังไปจอลในក្នុងอนุกรมอันเอสมาอีกเรอัญเชิญธีระរបស់វានេះบ่าត្រូវเลือกជាការการ៉េអញ្ចឹងមួយការ៉េស្មើមួយដដែល2 ការ៉េស្មើ4 3 ការ៉េស្មើ9អញ្ចឹងសំណុំដែលមានធាតុ1 4ហើយ9នេះបាទនឹងអាចមានតទៀតគឺក៏ឈ្មោះថាសំណុំរូបភាពបាទ range ឥឡូវយើងមើលរូបមួយទៀតបាទអញ្ចឹងអនុក្រមយើងបាទ y=x មក a នេះ x យើងអាចសងរូបរបស់វាមកចឹងជាខ្សែកោងអញ្ចឹងដែនកំណត់បាទអញ្ចឹងពីចំណុចត្រង់នេះមិនដល់ចំណុចត្រង់នេះបាទមានតម្លៃ x ច្រើនដល់មិនអស់គឺអាចឈ្មោះថាដែនកំណត់ចំណែកឯពីចំណុចត្រង់នេះបាទមកដល់ចំណុចត្រង់នេះគឺអាចឈ្មោះថាសំណុំរូបភាពបាទហ្នឹងតែជាសំណុំតម្លៃ y=x អនុក្រមយើងមានតម្លៃឯសំណុំរូបភាពបាទគឺជាសំណុំតម្លៃ y=x ដែល y=x នេះគឺយើងកត់នេះបានចំពោះគោលតម្លៃ x នៅលើដែនកំណត់បាទឧទាហរណ៍អនុក្រម a នេះ x ស្មើ x ការ៉េបាទមានតម្លៃគ្រប់ x របស់ a មានន័យថាតម្លៃ x របស់បាទសំណុំចំនួនពិត ពេលយើងចុះចូលបាទ x ការ៉េគឺយើងអាចគិតនេះតម្លៃបានអញ្ចឹងគេបានបាទd=a មានន័យថាដែនកំណត់របស់វាគឺស្មើនឹងសំណុំចំនួនពិតហើយ a របស់វាស្មើ a ដែរបាទសំណុំរូបភាពរបស់វាគឺស្មើ a មានន័យថា y=x យើងពិតដល់អនន្តបូកអនន្តបាទឥឡូវយើងមើលចំណុចបន្តទៀតគឺរបៀបរកដែនកំណត់នៃអនុក្រមបាទអនុក្រមមានច្រើនប្រភេទដូចជាអនុក្រមភូតធា បាទអនុក្រមសានិទានអនុក្រមអសានិទានអនុក្រមត្រិកោណមាត្រអនុក្រមអេកស្ពូណេនស៊ែលអនុក្រមឡូហ្គារីតម៍បាទដែលមានដែនកំណត់ខុសៗគ្នាបាទអនុក្រមទាំងអស់នេះគឺយើងសិក្សានៅមេរៀនក្រោយហើយនឹងមេរៀននៅថ្នាក់ទី11បាទអញ្ចឹងខាងក្រោមនេះជារបៀបកំណត់បាទរបៀបរកដែនកំណត់នៃអនុក្រមមួយចំនួនបាទអញ្ចឹងនៅថ្នាក់ទី10យើងនេះគឺអនុក្រម មានតែប៉ុន្មានទេគឺទី1គឺអនុក្រមបាទអនុក្រមភូតធាបាទវាអាចលើកគ្រេទី1ឬគ្រេទី2រហូតដល់គ្រេទី n បាទបាទនេះអនុក្រមជុំឬការ៉េបាទឬក៏ឬគីបឬទី4នេះក៏បានដែរបាទគឺគេឲ្យឈ្មោះថាអនុក្រមអសានិទានចំណែកអនុក្រមដែលមានរាងរូបភាគបាទឲ្យលើសេនេះគឺគេឲ្យឈ្មោះថាអនុក្រមបាទអនុក្រមសានិទាន បាទចំណែកឯខាងក្រោមនោះក៏ជាអនុក្រមសានិទានដែរគ្រាន់តែថាភាគបាយវាបាទជាប់ឬការ៉េអញ្ចឹងបាទចំពោះអនុក្រមជាពហុធាដែនកំណត់របស់វាគឺយើងមិនបាច់រកទេគឺយើងឆ្លើយយកដេស្មើស្មើអបាទដែនកំណត់របស់វាគឺស្មើនឹងសំណុំចំនួនពិតបាទន័យថាអនុក្រមយើងកំណត់ចំពោះគោលតម្លៃទាំងអស់របស់អចំពោះអនុក្រមបាទជាឬការ៉េបាទយើងដឹងថា ឬការ៉េអញ្ចឹងរ៉ាដូចកង់នេះត្រូវតែធំជាងឬស្មើស្មើ0
chăng đã gặp mặt ở phía cứ chưa xong lại ấy đài anh ấy thông chưa được smart smartphone mình chăng nhưng ta đã sai vị xem cái anh ấy thông chưa được smart smartphone làm đấy đâu tầm lại ấy chúng phụ anh cùng chưa prop hiệp nhưng đang tha prop hiệp và prop hiệp miền này cả na phía bài anh phía smartphone mình chăng đồng bay ao prop hiệp dương miền này và này thà đồng bay đâu tầm lại gần như bán nhưng ta phía bài coffee pizza mình chăng đã gặp mặt bao giờ cứ miền thịt ấy đài là CNX và phía bài đấy cứ copy thì xôn trên phố ăn công đi mình và chia riêng riêng trên bậc hiệp hai phía bài anh biết cứ chỗ bao nhiêu tiền mình chẳng lẽ khám phía bài copy xôn mình chẳng nhận ra ao ấy ra đi con đấy và cứ thông trên sau đại khàn lại smart xôn bạn thì và lúc hai chúng ta sẽ bị xem cái này từ khơi và khơi dùm lại anh lấy những châu từ mờ lùm hạt cầm rú từ ngõ khnề bạn mắc rú thì mùi rốt đang cầm nót này anh cũng và mình có khó cơ nắng khờ và lấy mưa mà sáng tạo khnề chúng phố trong này cỏ và dương mơ thả tá anh cũng đấy chuyện của mình cứ chuyện anh cũng và bảo hộ thì nhưng chẳng dương chào giữa anh cũng mình đang cầm nót để mà smile chúng phố khó mình và anh cũng đấy chuyện anh cũng và mình phải phê phê cứ anh cũng sẵn ý đi tiền nhưng chẳng nhận ra ở phía bài anh copy thì sồn chắc ít bộ mua COVID zone và chắc đối với anh có biến này cả ná ít bộ mua COVID zone nhưng chắc dân lượng mùi này mà ông thịt phì và lượng mà cái đó mắt đó mùi chắc đối với anh gặp nót đế và mình thịt ít đại ích copy đó mùi chúng phúc cơ mình và anh công đấy cứ anh công rực rẻ nhưng chắc ra đi còn với bà ích đó phí trao tái thông chứng rưu smart zone luôn dương sắc xa khăn ông sống nông chứng nguồn phận và khăn ông complex dương ọt sắc xa tì chắc đôi này anh cùng dưỡng miếng này cả ná ít đọc bí thông chứ được smart zone chắc dừng lượng đọc bí mà ông thì bí tới bán bốc bí chắc ít thông chứ được smart bí chắc dừng lại đôi này đế và miền thịt ít đá ít thông chứ được smart bí chúng bước trong này khờ bà cứ phía bài anh vía chụp rư chắc trao tay và khó bí zone bằng tay rư cả rè và rư cả rè trao thông chứ được smart zone chúng chúng ta ao bay ấy đọp vào mũi thùng chiến sau đại khàn và chắc anh công viên ấy cả ná bay ấy đọp vào mũi thùng chiến sồn dừng rừng vào mũi mà ông thịt phí và rồi hai đôi bay mà tiết chắc anh bán ấy thùng chiến tỷ chắc những lái đến nhà công viên ấy cầm nót để mình thịt ấy đá ấy thùng chiến tỷ và ấy lư dừng mưa lùm hát cầm râu tí tí tỷ và rót sầm nôm rụp hiếp nơi anh cùng cò khó và nó lớn chứ mưa đồng nào sợ đại chúng phút lùm hạt có này bà viết chia hạt cung và hụt thịa đàn cầm mặt bảo viết cứ đây xong là e nhưng chẳng tầm lại y gần và cứ và hạt cung bên đây cầm mặt đây xong là e nụ xong nó rụp hiệu viết y có xong là e đài và mình nói thá tầm lại y gần như những ai kể nghiệp bán và mình cầm nọt y đọa non tập bốc non chúng phúc khó vinh và viết chuyện công vụ thì đái có bằng tay cái bài buồn cho trong đi và viết chuyện lẹ khăn và cứ ăn là công miễn đại cầm nót ếch tội chiến chừng pram chẳng ba công dương miễn đại cầm nót ếch tội chừng pram ta ếch trịch vào dương dẫu đồng lại vì nà tới từ nà chẳng nhưng ta dẫu ếch tội chừng pram đi mốc kẻ đàn này và dương kẻ đàn này chẳng mấy ai vì chánh chốt ếch trịch cứ xa mạc bày ếch đó đó buồn chúng và chúng ta côn on tiếng pì ở hình pram ấy và nâng thằng bảy chẳng bảy còn ấy bạn bảy ấy và chúng tôi trong bạn bảy ấy bảy còn pram sao đó đọc pram còn tốt mau dương đó buồn thì on tiếng pì bảy ấy đó buồn và đọc pram đó buồn vì sản phẩm cứ tự đại nên đại và chẳng bảy ấy đó buồn ấy cứ chia ý ý cái này và này bảy ấy đó buồn chẳng đọc pram đó buồn sao đó đọc mùi chắc y-grec tôi chưa nói mùi cứ chia sầm nông tầm lấy y-grec bạn này thật chia sầm nông rốn rụp hiệp chắc đối lý anh công mình sầm nông rụp hiệp ý mình thích y-grec đã y-grec tôi chưa đọc đọc mùi bạn ấy lấy dân mơ lùm hát anh quần bà lộn mà tìm mùi nâng tìm bì mà tìm mùi rốc đàn cầm non này anh cùng và mình bị ế đó đọc ai và dân mơ lùm hát này mùi mùi mó và ta à lấy chị anh cùng một ấy à, bê chạy cùng một váy và chân dân phơ thật tám cần lướt nơi chúng ta khám bộ mánh và
ចំណុចទី2រកសំណងរូបភាពអនុគមបាទលំហាត់នេះក៏មានរបៀបវាដែរបាទមិនបាក់ទេបាទអញ្ចឹងយើងជួបគ្នានៅរៀនបន្ទាប់ទៀតគឺអនុគមកើនិងអនុគមកុំចុះអរគុណសម្រាប់ការទស្សនា